ማይ ቪዥን ማች እምነት የሚጥሉበት የአይቲ ስልጠና ተቋም በዘርፉ ከ15 ዓመታት በላይ በተግባር የተፈተነ የሥራ ልምድ ባላቸው ምስጉን ኢትዮጵያውያን የተመሰረተ። ሙያውን መቀየር ወይም ማሻሻል ከፈለጉ ወደ ማይ ቪዥን ማች ይምጡ። በሼርፖይንት ዴቨሎፕመንት፣ በቢዝነስ ኢንተሊጀንስ፣ በዳታቤዝ አድሚኒስትሬሽን፣ በአማዞን ዌብ ሰርቪስስ፣ በአዙር ክላውድ ሰርቪስ በመረጡት ሙያ ለእርስዎ አመቺ በሆነ ሰዓት ከቤቶ በምቾት ሆነው በዝቅተኛ ክፍያ ማይ ቪዥን ማች ያሰለጥኖታል። ጥያቄ ቢኖሮ ከትምህርት ሰዓት ውጪ የአንድ ለአንድ እገዛ ያገኛሉ። እያንዳንዱን ትምህርት በተግባር ፕሮጀክት እየሰሩ ያዳብራሉ። ከዚህ በፊት ስልጠና ወስደው ከሆነና በተማሩት ሙያ ፕሮጀክት ወይም ስራ እየሰሩ በተግባር የሥራ ዓለምን ማወቅና መለማመድም ከፈለጉ ለዚህ ዓላማ ብቻ ተብሎ የተዘጋጀ በአይነቱ ልዩ የሆነው የማይ ቪዥን ማች ኢንተርንሺፕ ፕሮግራማችን አለልዎ። ስልጠናውን ሲጨርሱ ሬዙሜ በማዘጋጀት እንረዳዎታለን። ኢንተርቪው እናለማምዶታለን። ለሥራ ብቁና ዝግጁ እናደርጎታለን። ለበለጠ መረጃ በስልክ ቁጥራችን 202-455-6599 ይደውሉ። ማይ ቪዥን ማች የእርሶ ለእርሶ ነው። So relational model represents how a data is stored in a relational database. Relational database ምንድን ነው በራሱ ብለን ካል relational is nothing but በቴብል ፎርማት ወይም በቴብል መልክ ዴታን ማስቀመጥ የሚቻልበት ሞዴል ነው። ላስት ዊክ በተወሰነ መልኩ ገልጬላችኋለሁ። ዴታ እያንዳንዱ ዴታ በምን ብለናል? እንደ ኢንቲቲ ሪፕሬዘንት የምናደርገው ነገር አለ ብለናል። ኢንቲቲ ብለን ሪፕሬዘንት የምናደርገው አንድ ነገር የራሱ የሆኑ ፕሮፐርቲዎች ይኖሩታል። ማንነቱን የሚለዩ አይዴንቲፋይ የሚያደርጉ ስለሱ ብዙ የሚናገሩ የተለያዩ አትሪቢዩቶች ይኖሩታል ብለናል። ያ ኢንቲቲ ደግሞ ከተለያዩ ኢንቲቲዎች ጋር የሚግባባበት ሪሌት የሚሆንበት ሪሌሽን የሚፈጥርበት ነገሮች አሉት። ነባራዊ ሁኔታ የሪል ወርልድ ነባራዊ ሁኔታ በዚህ መሰረት ሪፕሬዘንት ሊደረግ ይችላል ብለን እንዴት አድርገን ምን አይነት ሲቹዌሽን ሲገጥመን እንዴት አድርገን ሞዴል እንደምናደርገው ነው ያየነው። ሶ ያ ሞዴል ወዴት ነው ሊድ የሚያደርገን? ወደ ፕራክቲካሊ ኢምፕሊመንት ልናደርግበት የምንችለው ዴታውን በኢንቲቲ አትሪቢዩት ሪሌሽንሺፕ ብለን ያስቀመጥናቸውን የተለያዩ ሪሌሽንሺፖች ያየናቸውን ሞዴሎች በፕራክቲካሊ ኮምፒውተር አንደርስታንድ በሚያደርገው መልኩ ሪፕሬዘንት ተደርጎ ማስቀመጥ እንዲቻል ክሬት የተደረገ ሞዴል ነው ሪሌሽናል ሞዴል። ሪሌሽናል ሞዴል ቴብል ነው የሚጠቀመው ብለናል። ቴብል is nothing but የራሱ የሆነ ሮዎች አሉት። ሮ የተለያዩ ፋክቶችን አዘ ሮ ማስቀመጥ የሚችል ማለት ነው። ቴብል ማለት በሮ ብቻ ሳይሆን ሮ it could be just one column, it could be also multiple column. So እያንዳንዱን ፋክት በሮ ሊያስቀምጥልን ከቻለ ፋክት ማለት ምን ማለት ነው? as ኢንቲቲ ሪፕሬዘንት ያደረግነውን ፋክት for a book ብለን as an entity ዲፋይን ያደረግነውን ነገር ይሄ መጽሐፍ አንድና መጽሐፍ ሁለት ዩኒክ የሆነ ልዩነት ያላቸው ዩኒክ ሪከርድ ልንላቸው እንችላለን። ያላቸውን መጽሐፍት የነሱን ፋክትስ በሮ ሪፕሬዘንት ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ በሮ ሪፕሬዘንት ሊያደርግልን የሚችል ያሉት ፋክቶችን ደግሞ የተለያዩ ቫልዩዎች የተለያዩ አትሪቢዩቶች ወይም ፕሮፐርቲ ልንላቸው እንችላለን። እነሱን ደግሞ በኮለም አድርጎ በአንድ ቴብል ሊያስቀምጥልን የሚችል ሞዴል ማለት ነው ሪሌሽናል ሞዴል። እነዚህ አዘ ኮለም የምናስቀምጣቸው እያንዳንዱ ቫልዩዎች አቶሚክ ወይም ኢንዲቪዚብል መሆን አለባቸው ብለን ላስት ዊክ አይተናል። አንዱ የሪሌሽናል ሞዴል ሜን ኮንሰፕት ነው። ምን ማለት ነው ኢንዲቪዚብል ማለት? በአንድ ኮለም ውስጥ መልቲፕል ቫልዩስ ማስቀመጥ አንችልም። በአንድ ቫልዩ ውስጥ በአንድ ኮለም ውስጥ as much as possible ራሱን ሪፕሬዘንት ለምሳሌ ኔም ብለን ልናስቀምጥ እንችላለን። ግን ኔም also can further be split as first name, middle name, last name ብለን ስፕሊት ልናደርገው እንችላለን ብለናል last week based on the requirement። እነዚህን ተጠቅመን
የተለያዩ ፋክቶችን ስፔሲፊክ ፋክቶችን ከዚህ ማውጣት ከፈለግን በዛ መልኩ ስፕሊት አድርገን አቶሚክ ኢንዲቪዚብል የሆኑ ቫሊዎች ማስቀመጥ የምንችልበት ሞዴል ማለት ነው ሪሌሽናል ሞዴል የምንለው። ይሄ አንዱ ቴብል ምናልባት በዚህ ምሳሌ ለመመልከት ያህል እዚህ ላይ እንደምታዩት ሶስት የተለያዩ ኢንቲቲዎች በዚህ መልኩ ሪፕሬዘንት ተደርገው ተቀምጠዋል። እነዚህ ኢንቲቲዎች በራሳቸው ኢንቲቲ የሆኑ ወይም ኢንቲቲዎቹ እርስ በርሳቸው በሚያደርጉት ሪሌሽንሺፑ ሜኒ ቱ ሜኒ አይነት ከሆነ ራሱን ችሎ እንደ ቴብል እንደሚወጣ ወይም ሪሌሽንሺፑ ኢቨን ዋን ቱ ሜኒም ሆኖ sometimes ሪሌሽንሺፑ ኦልሶ ሃዝ አዲሽናል አትሪቢዩት ያሉት ከሆነ ራሱን ችሎ እንደ ቴብል ማውጣት የሚያስፈልግበት ሲቹዌሽን ሊኖር እንደሚችል ሜኒ ቱ ሜኒ ሲሆን ግን ክሊርሊ እንደሚወጣ በሞዴሊንግ ባየነው መሰረት ዴታውን በዚህ መልኩ በቴብል ፎርማት የሚያስቀምጥልን አይ ቲንክ ቴብል የሰው ልጆች በቀላሉ አይተን አንደርስታንድ ልናደርገው የምንችለው ዳይሜንሽን ነው። ቱ ዳይሜንሽን ዴታ ሪፕሬዘንት ማድረግ የሚችል ነው። ዳይሜንሽን ማለቴ ኮለም አለ፣ ሮ አለ። ምናልባት ሶስተኛ ዳይሜንሽን ወይ ሌላ ዳይሜንሽን የለውም። ቱ ዳይሜንሽን ነው። ኢዝሊ ቪዥዋላይዝ ማድረግ እንችላለን። ኢዝሊ ዴታ ሊያስቀምጥልን ይችላል። በዚህ መልኩ ያለን ሪፕሬዘንት የምናደርግበት ሞዴል ሪሌሽናል ሞዴል ይባላል። ሪሌሽናል ሞዴል አንዱ ሌላ ያለው እና ሪፕሬዘንት የሚያደርገው ነገር ምንድን ነው? እያንዳንዱ ቴብል እርስ በራሱ መገናኘት እንዲችል ኪ ወይም ፕራይመሪ ኪ እና ፎሬን ኪ ብለን ዲፋይን በምናደርጋቸው ኪዎች አንዱን ቴብል የእያንዳንዱን ቴብል ዴታ ዩኒክሊ አይዴንቲፋይ የሚያደርጉ የእያንዳንዱን ቴብል ዩኒክሊ አይዴንቲፋይ ያደረግነውን ዴታ ከሌላው ጋር ለማዛመድ ደግሞ በፎሬን ኪ የሚያገናኙ ሆነው አንድን ስፔሲፊክ ዴታ ወይም ስፔሲፊክ ኢንቲቲን ብቻ ሳይሆን ግሩፕ ኦፍ ኢንቲቲ እርስ በርሳቸው ሪሌትድ የሚሆኑ ኢንቲቲዎችን ሪፕሬዘንት ማድረግ የሚችል ሞዴል ማለት ነው። በዚህ ምሳሌ ላይ እንደምታዩት የፐርቼዝ ቴብሉ ከስተመር አይዲ ከከስተመር ዴታ ከከስተመር ቴብል የከስተመር አይዲ አዘ ፕራይመሪ ኪ አይዴንቲፋይ ተደርጎ ከወጣው ከስተመር አይዲ ጋር ሪሌሽንሺፕ ፈጥሮ ይሄ ከስተመር ምን ፐርቼዝ ሪከርድ እንዳለው በከስተመር አይዲው አይዴንቲፋይ ማድረግ የምንችልበት እድል የሚሰጠን ይሄ ፐርቼዝ ሪከርድ ስለምን ፕሮዳክት እንደሚያወራ ደግሞ ፕሮዳክት አይዲው ከፕሮዳክት ቴብል ጋር ሪሌትድ ሆኖ የፕሮዳክቱን ዝርዝር ኢንፎርሜሽን ኔም ፕራይስ አይዴንቲፋይ ማድረግ የምንችልበት የሚሰጥ ሞዴል ነው ሪሌሽናል ሞዴል የምንለው። ስለ ሪሌሽናል ሞዴል እንደው አንዳንድ ተጨማሪ ኮንሰፕትስ አንደርስታንድ እንድናደርግ አትሪቢዩት በሪሌሽናል ሞዴል ላይ ባለፈው ዊክ እንዳየነው የአንድን ኢንቲቲ ፕሮፐርቲ የሚለይልን አርገን ነው ዲፋይን ያደረግነው። አትሪቢዩት ወደ ምን ይለወጣል? በሪሌሽናል ሞዴል አትሪቢዩት ኢዝ ኢኩቫለንት ቱ ኮለም ማለት ነው። እያንዳንዱ አትሪቢዩት ኮለም ይሆናል። እያንዳንዱ ተምፕስ ምን ይሆናል? ሮ ይሆናል። each row in the relationship is as known as እያንዳንዱ ኢንቲቲ የምንለው ወይም ሪሌሽን የምንለው ደግሞ ምን ይሆናል? በሪሌሽናል ሞዴል ራሱን ችሎ በምን ሪፕሬዘንት መደረግ ይችላል? በቴብል ሪፕሬዘንት መደረግ ይችላል። ለዚህ ስለ ሲኩዌል ሰርቨር ስናወራ ሲኩዌል ሰርቨር ሪሌሽናል ሞዴል ነው። ሪሌሽናል ሞዴል ስለሆነ የሚከተለው ይሄን ፕሪንሲፕል ነው። በዚህ ፕሪንሲፕል መሰረት ዴታን በቴብል ሪፕሬዘንት አድርጎ ማስቀመጥ ይችላል። እርስ በርሱ ሪሌት እንድናደርግ እድል ይሰጠናል ማለት ነው። ከዛ በተጨማሪ በእነዚህ ሜን ኮንሰፕቶች ዙሪያ ግን ፈርዘር ልናስቀምጣቸው ልንጨምራቸው የምንችላቸው
ኮንሰፕቶች አሉ ማለት ነው። አንዱ እዚህ ላይ እንደምናየው ዴታ ታይፕ ነው ወይም ዶሜን። እያንዳንዱ አትሪቢዩት በኋላ በኮንስትሬንት የምናየዋለን ራሱን የቻለ ዶሜን አለው። ምን ማለት ነው? የፕሮፐርቲውን ሊሚት የምናደርግበት አይዴንቲፋይ የምናደርግበት ዶሜን አለው። ለምሳሌ ኔም ብንል ኔም በምንድን ነው ሪፕሬዘንት የምናደርገው? በቁጥር ኔም ሪፕሬዘንት እናደርጋለን አይደለም አይደል? በቴክስት አይነት ዴታ ነው። ያ ቴክስት የሆነ ዴታ ቴክስት ነው። የዚህ ኮለም ቫሊዩ መሆን የሚችለው ቴክስት ብቻ ነው፣ ነምበር መሆን አይችልም ብለን ዲፋይን እንድናደርግ እድል የሚሰጠን ማለት ነው ዶሜን የምንለው ወይም ዴታ ታይፕ ብለን ሪፕሬዘንት እናደርገዋለን። ይሄ በሪሌሽናል ሞዴል ነው ዶሜን የምላችሁ። ወይም ለምሳሌ ኤጅ ስንል ኤጅ በቴክስት ሪፕሬዘንት ልናደርገው አንችልም አይደለም። ኤቢሲ ሊሆን አይችልም። ወይም ወደ አማርኛው ብንመጣ በአማርኛው ፊደላት ሪፕሬዘንት ልናደርገው አንችልም። ኤጅ ነው። ኤጅ በቁጥር ነው ሪፕሬዘንት የሚደረገው። 1 2 3 ተብሎ ሊቆጠር የሚችል ነገር ነው። ስለዚህ እሱ ዶሜን እንለዋለን። ዴት ከሆነ ደግሞ እንደዚሁ በቀን ነው። ዴት በሚባል ዴታ ታይፕ ነው ሪፕሬዘንት መደረግ የሚችለው ወይም ዶሜን ነው ሪፕሬዘንት መደረግ የሚችለው። ስለዚህ እያንዳንዱ ኮለም ማንነቱን የአትሪቢዩቱን መለያ ዲፋይን የሚያደርጉት ዶሜንስ ይኖሩታል። ዶሜንስ ዊ ሪፕሬዘንትድ ዊዝ ዘ ዴታ ታይፕ ኢን ሪሌሽናል ሞዴል ማለት ነው። ሌላው ሪሌሽናል ኢንስታንስ ነው። the set of tuples of a relationship at a particular instance of time is called a relational instance. It can change whenever there is insertion, deletion, or update in the database. ቅድም ምን ብለናል? በሮ ሪፕሬዘንት እናደርገዋለን ብለናል። ዴታ ቤዝ ዴታ ስትራክቸሩ አንድ ክሬት ሊደረግ ይችላል። ለምሳሌ አንድ ቴብል የኔ ቴብል የሚኖረኝ እነዚህ ኮለሞች ናቸው ብለን ዲፋይን እናደርጋለን። ፎር ኤግዛምፕል ይሄን ሪከርድ እንመልከት። ፐርቼዝ ሪከርድ ሌት ዴታቤዙ ያለው ይሄ እነዚህ ትሪ ሪከርዶች ብቻ ከሆነ አዲስ ሞመንት እነዚህ ትሪ ሪከርዶች እዚህ ያሉ ትሪ ሪከርዶች የያዘ ቴብል ሪሌሽናል ኢንስታንስ እንለዋለን። at that moment, at one particular moment, without having any additional operation to update the data or to delete a record from this table or to insert additional record, ያለው ዴታ ሪሌሽናል ኢንስታንስ እንለዋለን። ሶ እነዚህ ተርሚኖሎጂዎች ፈርዘር ዴታቤስ ስታነቡም ፕሮፐርሊ አንደርስታንድ እንድታደርጓቸው ነው። ሌላው የምናነሳው ዲግሪ ነው። The number of attributes in a relationship is known as degree. What is attribute? Attribute is a column ብለናል። ቅድም ባነሳነው ቴብል በዚህ ቴብል how many degree is this table? The first table? 4. It's 4 degree. 1 2 3 4 attributes ወይም 4 columns ያሉት ቴብል ነው ማለት ነው። ስለዚህ 4 degree ያለው ማለት ነው። Okay? Last week we discussed about cardinality, a one-to-one, one-to-many relationship ብለን cardinality ብለን define አድርገን ተነጋግረናል። The number of rows or the number of tuples in a table, we call it cardinality እንለዋለን። Okay? ይሄ relationship define ስናደርግ በcardinality that relationship can go a one-to-one, one-to-many, or many-to-many relationship ሊሆን ይችላል። በኋላ እንመጣበታለን። ሌላው ኮለም ነው። ኮለም ቅድም አይተናል። And the other thing is null values. The values which is not known or unavailable is called the null values. It is represented by a blank space. You may not always have data for everything, for every column that you have in a table. Based on the factors that you are storing in the table. I don't know if we have a good example in here. ይሄ table well normalized የሆነ ስለሆነ
I see very less number of records. Again, whatever we normalize, we may not fully avoid null values. When we define የዶሜኑን ዲፋይን ስናደርግ እንደ ኮንስትሬንት ዲፋይን ከምናደርጋቸው ነገሮች አንድ ኮለም ነል ቫልዩብል መሆኑና አለመሆኑን ጭምር ነው። ነል ቫልዩ ማለት ምንድነው? ለምሳሌ ሌት ይሄ ቴብል የከስተመር አይዲ ቴብል ፎን ነምበር አለው እንበል and we have 3 columns or 2 columns for phone number. And the phone number says mobile phone and home phone. Okay, ሁለት የተለያዩ ኮለሞች አሉን እንበል። always at least አንዱ ኮለም ለምሳሌ ሞባይል ፎን አንድ ሰው ሊያስፈልገው ይችላል፣ ግዴታ ነው ያስፈልገዋል ለዚህ ቴብል ካል ያ ቴብል ነለብል መሆን አይችልም። a user always should provide ሞባይል ፎን ነምበር ፕሮቫይድ ማድረግ ይኖርበታል ማለት ነው ሪከርዱ እዚህ ስር ሬጂስተር እንዲሆን። ግን ሆም ፎን ፕሪፈረብሊ ምናልባት በሞባይል ፎኑ ሪች ማድረግ ካልተቻለ ኦልተርኔቲቭ ፎን ዩዝ ማድረግ ከፈለግ we can add alternative phone but that value that column can be a nullable column. ምን ማለት ነው nullable ማለት? null value support የሚያደርግ if the user has a record ያስገባል ስልክ ቁጥሩን የቤት ስልኩን ከሌለው ሊተወው ይችላል ብላንክ ሆኖ ይቀመጣል። ብላንክ ማለት እና ነል ቫልዩ ማለት ተመሳሳይ አይደሉም ሁለቱ። ሶ ነል ቫልዩ ዴታውን ያላስገባ ነው ነገር ነል ቫልዩ ሆኖ ዴታውን በነል ቫልዩ አንደርስታንድ ያደርገዋል ማለት ነው ዴታቤዙ። ሶ that's what we call a null value which represents it's like a kind of a blank space ምንም የሌለው ያላስገባ ነው ቫልዩ እንደሆነ አድርጎ consider ያደርገዋል ማለት ነው። These are some of the factors that we need to know when we learn about relational model. So last week with the relational model ለመለወጥ modeling ተምረናል። So this week normalize ከማድረጋችን በፊት ይሄንን የሪሌሽናል ሞዴል ኮንሰፕትስ አንደርስታንድ እንድናደርግ ነው ይሄን የምንናገረው። So as you know everything has its own advantage and disadvantage. Even in this case we have other multiple models, object oriented, network model and other kind of database models. ከነዚህ ውስጥ ሪሌሽናል ሞዴልን ምንድነው ተመራጭ ያደረገው? what's the advantage and disadvantage? So a relational model, it facilitates more complex inquiries than earlier models. There were other models like a kind of a network model, hierarchy model የሚባሉ ሲስተሞች ነበሩ። ከነዛ ይልቅ it helps to represent a complex inquiries. Like if we inquiries means in the previous example we have 3 different tables, each has multiple columns and multiple rows and they're related each other. So if someone want to get information about the list of orders or the list of items purchased by this customer, this is an inquiry from that we need to get from these 3 tables, for example, or from this database, right? So here relational model በጣም help ያደርጋል facilitate ያደርጋል easily እነዚህን ከምንፈልገው ውስጥ ኢንቴግሬት አድርጎ ሪሌት አድርጎ ለመምጣት የሚያስችል አቅም ያለው ነው። So a design of the model may be done without a prior knowledge of a required queries. You don't need to know about the inquiries or the queries to design the database. knowledge-ን ወይም ዴታቤዙን ያለውን ሲስተም ፋክትስ በዚህ ሞዴል ሪፕሬዘንት ካረጋችሁ በኋላ የፈለጋችሁትን አይነት ኢንኩሪ ቢመጣ like if you guys ask me anything, this is a simple 3 table database, right? Sometimes a database may have hundreds of tables. Okay, hundreds of tables, even thousands when multiple applications come together. It may not be just one system. You can have a database which has multiple schema and each schema has multiple tables. And sometimes you may need to also get information by relating data from in multiple schemas. Okay, so as long as business domain በደንብ አንደርስታንድ እስካደረግንና ያሉንን ቴብሎች እስካወቅን ድረስ ከዚህ ቴብል አድርገን ምንፈልገውን አገናኝተን ምንፈልገውን
ኢንኩሪ ለማግኘት እድል የሚሰጥ ነው ማለት ነው። and it's based on a simple and rigorous theory and a simple, easy to use and understand, especially ለሰው ሰዎች በቀላሉ አንደርስታንድ ሊያደርጉት በሚችሉ መልኩ ዲዛይን የተደረገ ሞዴል መሆኑ ነው ተመራጭ አድርጎት ረጅም ጊዜም ማርኬቱን ሰርቭ እያደረገ ያለው። as an disadvantage ልናነሳ የምንችለው is the modeling of modeling ነው። as you have seen last week እንግዲህ አንድ ፋክት ያለንን ሪፕሬዘንት ልናደርገው የምንፈልገውን ፋክት ወደ ሪሌሽናል ሞዴል ለመለወጥ it has its own steps that we need to go through. We saw last week the modeling aspect from the ER diagram point of view. አሁን ደግሞ ወደፊት የተወሰነ ኖርማላይዜሽን በተወሰነ ደረጃ እናያለን። እነዚህ ነገሮች ትንሽ ኮምፕሌክስ ይመስላል ኢኒሻል ስቴፑ፣ ግን the good thing is you invest once but you get paid forever. Okay, so for that reason is ተመራጭ ነው። so as we have seen earlier ስለ ኢንቲቲ እሺ alright good ዲስአድቫንቴጁ አልገባኝም፣ እስቲ ድጋሚ አብራራልኝ። ዲስአድቫንቴጁ ኢን ሲምፕል ተርም ምንድነው? ዲዛይን ስናደርገው ኦቨርሄዱ ሃይ ነው። አንዳንድ ሞዴልስ ለምሳሌ ኤግዛክትሊ ከሪል ወርልዱ ጋር የቀረቡ የሚመስሉ ሞዴሎች አሉ። ለምሳሌ ኦብጀክት ኦሪየንትድ እያንዳንዱ ቢሄቪየር እና ፕሮፐርቲዎቹ ከኦብጀክቱ ጋር ሪሌትድ የሆኑ የሚገናኙ ስለሆኑ ዊዛውት አዲሽናል ፈርዘር ሪፕሬዘንቴሽን እያንዳንዱን ኦብጀክት ዳይሬክትሊ ሪፕሬዘንት በማድረግ ማውጣት ይቻላል የሚል ሞዴል ነው ኦብጀክት ኦሪየንትድ ሞዴል። ሶ እሱ የሚፈልገው ዲዛይን ለማድረግ እሱ የሚፈልገው ኮምፕሌክሲቲ እና ሪሌሽናል ሞዴል የሚፈልገው ኮምፕሌክሲቲ አንድ አይነት አይደለም። ጀስት ዲዛይን አስፔክቱ። ሶ አንዴ ዲዛይን ካረግ ነው በኋላ ግን ኢዚ ነው፣ ኢዚሊ ፌች ለማድረግ ኢዚሊ አንደርስታንድ ለማድረግ የሚረዳ ነው ነው ማለት ግልጽ ነው። እሺ ሳትስፋይድ ይሆን ካልመሰለኝ ሞዴሊንግ ላይ ወደኋላ መልሰውና ድጋሚ ይቀርታ ያየሁት። ኦኬ እሺ አይ በቃ ገብቶኛል። እሺ ሲሳይ የኔ ጥያቄ ደግሞ በነል ቫልዩ እና በብላንክ ልዩነት አለ ብለሃል። ማለት ያ ልዩነት በግልጽ ቴብል ላይ ይታያል ወይስ ሲጻፍ የሚጻፍለት እንዲለዩ የሚያደርጋቸው ሌላ ሜካኒዝም አለ? ቴብል ላይም ይታያል። ምን ማለት ነው? ለምሳሌ ኢንቴንሽናሊ አንዳንድ ዴታ ነል ብላንክ ቫልዩ፣ ብላንክ ማለት ምንም ስፔስም ስፔስ ራሱ ቫልዩ ነው አይደለም? ስፔስ you know what I'm talking about። ኪቦርድ ላይ ስፔስ ስታደርጉ ለምሳሌ ስቴትመንት ስጽፉ አንድ ሰው አንድ ስቴትመንት ለመጻፍ በየወርዱ መካከል ስፔስ መተው አለበት አይደለም? ያቺ ስፔስ በራሷ በኮምፒውተር ዓለም ሪፕሬዘንት የምታደርገው ኪ ሌተር አላት። ኢቭን ስፔስ የሌለው ባዶ ስትሪንግ ሴቭ ስታደርጉ እሷ ነል ስትሪንግ ናት፣ ወይም ማን ነው ብላንክ ስትሪንግ ናት። ሶ ነል ቫልዩ ግን ለምሳሌ ነምበርስ ነል ቫልዩ ሊኖሩ ይችላሉ። ስናት ስትሪንግ ስናት ቴክስት አይደለም፣ ኤምፕቲ ስፔስ አይደለም፣ ግን ምንም ነምበር ሪፕሬዘንት ያንን ዴታ ሪፕሬዘንት የሚያደርግ ምንም ነምበር የለንም። ፎር ዳት ሪዝን ዊ ኮል ኢት ነል ቫልዩ ነው እንለዋለን። ግልጽ ነው? እሺ አመሰግናለሁ። ያንን ማለት ነው። ኦኬ ልመለስ ወደ ነበርኩበት። ኦልራይት ሶ እንግዲህ ቴብል ካለን ከቴብል ጋር ሪሌሽንሺፕ ነው የሚመጣው። እያንዳንዱን ቴብል ደግሞ እያንዳንዱን ኢንቲቲ ማገናኘት አለብን ብለን በዳይመንድ ሪፕሬዘንት ያደረግናቸው ሪሌሽንሺፖች ነበሩ አይደል? እነዛን ሪሌሽንሺፕ በኋላ ወደ ሪሌሽናል ሞዴል ማፕ ለማድረግ አንዳንዶቹን ቴብል ሊሆኑ ይችላሉ፣ አንዳንዶቹ ግን ይሄንን ኮለም ፕራይመሪ ኪውን ከዚህ ወስደን እዚህኛው ቴብል ውስጥ ብናስገባ ማዛመጃ ፎሬን ኪ ክሬት ማድረግ እንችላለን ብለን ተናግረናል። This is just talking about what this means. I think you guys already know this. A one-to-one relationship is when we have two tables
for each record in table A, when we have a maximum of only one value in table B, we call it a one-to-one relationship. Okay? በኋላ እመጣለሁ why you said maximum of one ልትሉ ትችላላችሁ. because 0 is also possible በሚለው ነው. there is optional እና mandatory የምንላቸው relationships ሊኖሩ ይችላሉ. which means for every one record in a table A, we must have a record in table B ካለን that will be mandatory ይሆናል። በኋላ explain ማድረገው ነው. anyways, that's what we call it a one-to-one relationship. What we call many-to-many relationship is for every record in table A, if there is a possibility to have multiple records in table B, and at the same time, for every record in table A, if we can have multiple possible records in table B, we call that a many-to-many relationship. ማይ ቪዥን ማች እምነት የሚጥሉበት የአይቲ ስልጠና ተቋም በዘርፉ ከ15 ዓመታት በላይ በተግባር የተፈተነ የሥራ ልምድ ባላቸው ምስኩን ኢትዮጵያውያን የተመሰረተ። ሙያውን መቀየር ወይም ማሻሻል ከፈለጉ ወደ ማይ ቪዥን ማች ይምጡ። በሼርፖይንት ዴቨሎፕመንት፣ በቢዝነስ ኢንተሊጀንስ፣ በዳታቤዝ አድሚኒስትሬሽን፣ በአማዞን ዌብ ሰርቪስስ፣ በአዙር ክላውድ ሰርቪስ በመረጡት ሙያ ለእርስዎ አመቺ በሆነ ሰዓት ከቤቶ በምቾት ሆነው በዝቅተኛ ክፍያ ማይ ቪዥን ማች ያሰለጥኖታል። ጥያቄ ቢኖሮ ከትምህርት ሰዓት ውጪ የአንድ ለአንድ እገዛ ያገኛሉ። እያንዳንዱን ትምህርት በተግባር ፕሮጀክት እየሰሩ ያዳብራሉ። ከዚህ በፊት ስልጠና ወስደው ከሆነና በተማሩት ሙያ ፕሮጀክት ወይም ስራ እየሰሩ በተግባር የስራ ዓለምን ማወቅና መለማመድም ከፈለጉ ለዚህ ዓላማ ብቻ ተብሎ የተዘጋጀ በአይነቱ ልዩ የሆነው የማይ ቪዥን ማች ኢንተርንሺፕ ፕሮግራማችን አለልዎ። ስልጠናውን ሲጨርሱ ሬዙሜ በማዘጋጀት እንረዳዎታለን። ኢንተርቪው እናለማምዶታለን። ለስራ ብቁና ዝግጁ እናደርጎታለን። ለበለጠ መረጃ በስልክ ቁጥራችን 202-455-6599 ይደውሉ። ማይ ቪዥን ማች የእርሶ ለእርሶ ነው። Usually in a relational model, we don't want to have a many-to-many relationship because it's not easy to relate those two tables. Because of what? Because we want to put only atomic value in one column, right? ነገር ግን ምን ማድረግ እንችላለን ብለናል? When we have a many-to-many relationship, we can have another table in between which can take both keys from both tables and help the record to have a many-to-many relationship. Those two tables ወደ ምን ወደ one-to-many and one-to-many የሚለውጡልን ብለን ተነጋግረን ነበር ባለፈው። ግን we have also what we call many-to-many relationship in a reality. So ምንም እንኳን መሀል ላይ በአዲሽናል ቴብል ክሬት አድርገን ሁለቱን ቴብል ሪፕሬዘንት አድርገን ብናገናኛቸውም ሁለቱ ቴብሎች የሚዛመዱት ግን አንዱ ሪከርድ መልቲፕል ሪከርድ ኤ ውስጥ ሊኖረው ይችላል። ቢ ውስጥ ያለ አንድ ሪከርድ መልቲፕል ሪከርድ ኢን ቢ ሊኖረው ይችላል የሚለው ዴፊኒሽን we call it a many-to-many relationship. ግልጽ ነው? So the other one is what we call one-to-many relationship. It's a little bit simpler to understand than many-to-many relationship, and it can also be represented easily in a relational model. So that is nothing but we can have for every row in a table A, we can have multiple records in table B. Maybe እነዚህኑ ነገሮች በቅድም ባየነው ሳምፕል ለማየት we have customers here, right? Actually, በአጋጣሚ we have unique customers ID here for each of these tables. Same, this sample shows here a product ID, also a unique list of product ID. But one customer, this is one record, right? One customer can have multiple purchase record, right? You guys can go to Costco and shop every week, right? So when you shop, every time one purchase record, next week another purchase record, next week another purchase record. So for every customer record, for Bob, can have multiple purchase record in purchase table. Okay, and then the purchase record table demo, this purchase table
can have multiple product in one purchase. አንድ ነገር ገዝቶ ሊወጣ ይችላል ሰው ምንም ነገር ግን ላይገዛ አይችልም ምንም ነገር ካልገዛ ሪሲትም አይኖረውም ፐርቼዝ ሪከርድም አይኖረውም right ስለዚህ ይሄ ሪሌሽንሺፕ ምናልባት ማንዳቶሪ ልንለው እንችላለን በኋላ እንመጣበታለን ግን ለእያንዳንዱ ሪከርድ መልቲፕል ሪከርድ in the other table ሲኖረን we call that a one to many relationship so I would say one to many one to many sometimes we represent a many with infinity sign or sometimes we represent with n or m just to represent a variable and the variable represent ማድረግ እንደዛ ልንጠቀም እንችላለን so ይሄንን ምን እንለዋለን one to many relationship እንለዋለን many to many የምንለው ግን እዚህ ውስጥ ያለ ሌት ይሄ ከስተመር ቴብል ነው ብላችሁ ቪዥዋላይዝ ካደረጋችሁ ይሄን ማሰብ ይከብዳል እዚህ ስር ላለን ለእያንዳንዱ ሪከርድ we can have 3 of these ይሄ ደግሞ አንዱ ደግሞ እንደገና እዚህ ጋር በሶስት ነገሮች ሊዛመድ የሚችል ሆኖ ሲመጣ ሶስቱ ሪከርድ ኦን ሊያደርጉት የሚችሉ ሲሆን ሜኒ ቱ ሜኒ እንለዋለን ያንን ለማዛመድ አንድ ኮለም ከአንድ ሪከርድ ዴታ በላይ መያዝ ስለማይችል ያንን ወደ ሮ ፎርማት እንለውጠውና መሀሉ ላይ ቴብል አድርገን ልናዛመዳቸው እንችላለን ብለን ላስት ዊክ አይተናል all right the other is a optional and mandatory kind of relationship የምንለው ነው ቅድም ብያችኋለሁ mandatory means at least a one-to-one relationship ብንወስድ as a sample for every record in A we must have a record in B ብለን ካሰም that will become a mandatory relationship on the other side optional የምንለው for every A we can have a record B or may not sometimes የዚህ አይነት ነገሮችም ሊኖሩን ይችላሉ for example a customer may exist in their database without having any purchase register አድርጎ purchase አያደርግ ሊቆይ ይችል ከሆነ ያ relationship one to many relationship ነው but one zero or many relationship እንለዋለን instead of like as you have seen here 0 1 እንደሚለው for everyone በዚህ ሳይድ it can be 0 it can be n ሊሆን ይችላል ማለት ነው 0 n ማለት it can be አንድ purchase record ሊኖረው ይችላል ምንም ላይኖረው ይችላል multiple ሊኖረው ይችላል ያንን optional እንለዋለን ግልጽ ነው all right the other concept that I would like to take a look at is the super type and the subtypes የምንለው ነው sometimes we can have a set of entities which can be represented which relate each other and አንዳንድ ኢንቲቲዎች the whole set of the super type ጋር relate ሊሆኑ ይችላሉ so a super type is a generic entity type that has a relationship with one or more subtypes okay so a subtype is also nothing but it is a subgrouping of entities as you have seen here we have midterm final quiz or these are different kind of entities ግን እነዚህን በምን ሪፕሬዘንት ልናደርጋቸው all are exams but we have multiple kind of exams midterm exam የራሱ አትሪቢዩቶች ሊኖሩት ይችላሉ ፋይናል ኤግዛም የራሱ አትሪቢዩቶች ሊኖሩት ይችላሉ ኪውዝ የራሱ የሆነ አትሪቢዩቶች ሊኖሩት ይችላሉ ግን all are exams together so we can represent it as a super by the super type okay and that super type can relate to other entities all students will take exam but when they take exam they can take midterm exam final exam or quiz okay ሊወስዱ ይችላሉ ስለዚህ በዚህ አይነት መልኩ ሊሆን ይችላል or sometimes ደግሞ we can have a relationship between subtypes bonus questions ቢኖር bonus question may be directly related to only quizzes this bonus question may not make sense maybe for midterm and final exam whatever we have in here with the other types okay so እንዲህ አይነት ሪሌሽንሺፖች ሊኖሩን ይችላሉ sometimes that we call super type and subtype the other one is self-referential
referencing relationships ይሄንንም አይተናል ባለፈው ራሳችሁ ጠይቃችሁኝ ምንድነው እዛው ሰርክል ዞሮ እዛው የሚገጥም ነገር ምንድነው አንድ ኢንቲቲ ላይ ሪሌሽንሺፑ ከራሱ ጋር ሲሆን እንዴት ነው ያላችሁት ማለት ነው it is okay description አዳረግላችኋለሁ so a self referential referencing relationship የምንለው አንድ ቴብል አንድ ሪፕሬዘንት ያደረገው በኮለም እና በሮ ሪፕሬዘንት ያደረግነው ቴብል ሌላ አዲሽናል አይዲ ጨምሮ ያ አዲሽናል as a foreign key ምን ብለናል ሁለት ቴብሎች ቢኖሩ one to many relationship ወይም one to one relationship ይኖራቸው ሁለቱን ለማዛመድ ያንዱን ፕራይመሪ ኪ ወደ ሌላኛው ውስጥ በመክተት ይሄ ፕራይመሪ ኪ እና ያ ፕራይመሪ ፎሬን ኪ እኩል ሲሆኑ ዴታዎቹ አንድ ፋክት ሪፕሬዘንት የሚያደርጉ ዴታዎች ይሆናሉ ብለን ነው ዲስከስ ያደረግ ነው አይደለም እንዴት ሪሌት እንደምናደርጋቸው ሪሌሽንሺፕ ክሬት እንደምናደርግ ያየ ነው በዚህ ኬዝ ደግሞ the same table ሌላ ሪሌሽንሺፕ ሪፕሬዘንት ለማድረግ ከራሱ ጋር ሪሌትድ ሲሆን we call it self referential for example in this case we have customers and customers can refer customers right so if you refer let's say you get paid or you get a bonus or something as a customer or you get a discount ብለን አንድ ሲስተም እንስራ ብንል ከስተመር ብለን ሌላ ደግሞ ሪፈር የተደረጉ ከስተመር ብለን ሌላ ቴብል ክሬት ማድረግ አያስፈልገንም we can represent the fact in the same table how as you have seen here we have a customer Paul he has 9001 he isn't referred by anyone so there is a null value here we don't have anything about his referred by ID we have 9002 he isn't referred either now Andy he came referred by 9001 who is 9001 Paul right so አንድ ኩዌሪ ለምሳሌ በዚህ ቴብል ሌት ፖል ሪፈር ያደረጋቸው ከስተመሮች እነማን ናቸው ብለፈልግ ብባል I can join this customer table with another customer table I'm not creating another table it's the same customer table but customer table and ከcustomer table ጋር customer ID ከሪፈርድ ባይ ከሆነ አይዲ ጋር ጆይን እኩል የሆኑት የትኞቹ ናቸው ብዬ ምን ያህል እያንዳንዱ ከስተመር ምን ያህል ሰው ሪፈር እንዳደረጉ ቶታሉን ካልኩሌት ማድረግ ይችላል ማለት ነው so እንዲህ ሪፕሬዘንት የምናደርገው ነበር is called self referencing relationship so ይሄን ያልካየን ስለ relationship further it can have constraints ጥያቄ ነው okay ካልሆነ እንቀጥል so relational model ላይ constraints አሉን additional constraint add ማድረግ ይቻላል we have multiple type of constraints ፐርፐዛቸው ምንድነው ዴታ ኢንቴግሪቲ ኪፕ ማድረግ ነው okay አሁን ይሄ የምናስቀምጠው ዴታቤዝ ምንድነው ብለናል እያንዳንዱ ሮ አንዴ ክሬት አድርገን የምንተወው ነገር አይደለም ዴታ we create the structure ግን ዴታው ግን በየጊዜው የሚመጣ ነው አንድ የፐርቼዝ ሲስተም ሰራን so every time people እየመጡ ሲገዙ ያ ዴታ ኪፕ እናደርጋለን ማለት ነው ዴታቤዙ ላይ ከተለያየ ቦታ ሊመጣ ይችላል ለምሳሌ ከኦንላይን አፕሊኬሽን ሊመጣ ይችላል ያ ዴታቤዙ ላይ ሴቭ ይደረጋል ስቶር የሚገዙ ሰዎች ዳይሬክትሊ ሄደው ሊገዙ ይችላሉ ከስቶር የሚገዙ ሰዎችንም ዴታ እዛ ሴቭ ያደርገዋል ሶ ከመልቲፕል ሲስተም አክሰስ ተደርጎ ዴታውን ሴቭ ሲያደርግ ኢንቴግሪቲውን ኪፕ ባደረገ መልኩ ዴታው ምክንያቱም ዴታው አንድ ቴብል ላይ አይደለም ያለው አይደለም መልቲፕል ቴብል ላይ በሪሌሽንሺፕ አድርገን ነው ያስቀመጥነው ብለናል በአይዲ ሴት አድርገን ያስቀመጥነው ብለናልና ይሄንን ሪሌሽንሺፕ ኢንቴግሪቲውን ኪፕ እንዳደረገ መቀመጥ እንዲችል የምንጠቀምባቸው የተለያዩ constraints አሉ the first constraint is the domain constraint what is domain
earlier we discussed a domain is የአንድን ኮለም ዴታ ታይፑን ዲፋይን የሚያደርግልን ነገር ነው ብለናል አይደል? ምን አይነት ታይፕ እንደሆነ ለምን ዲፋይን ማድረግ አስፈለገን? ምን አይነት ታይፕ እንደሆነ ከዛ ታይፕ ውጪ እንዳይቀበል ነው። ለምሳሌ ኤጅ ኮለም ካለን እና if we say age should be a number ብለን ሴት ካረግን so if someone put አበበ ብሎ ቢያስቀምጥ እዛ ቴብል ላይ does that table accept the data? No, right? ዶሜኑን ሴት አድርገነዋል። በምን ባውንደሪ ስር እንደሚሆን ምን አይነት ዴታ እንደሚሆን ዶሜኑን ሴት አድርገነዋል ማለት ነው። So every domain must contain atomic values and it means composite and multi-valued attribute are not allowed. So domain constraint አንደኛ ምን አይነት ታይፕ እንደሆነ፣ ሁለተኛ አቶሚክ ቫሊዩ በእያንዳንዱ ሴል ውስጥ በእያንዳንዱ ኮለም ዲፋይን ባደረግነው ኮለም ውስጥ እንዲቀመጥ ያንን ኢንቴግሪቲ የሚፈጥርልን ያንን ኮንስትሬንት ዲፋይን የሚያደርግልን ነገር ነው። not only the type, even the size. Let's say we have a number, but a number can be 1 to 100 or it can be a big number like let's say የገንዘብ ትራንዛክሽን ከሆነ ገንዘብ ምን ያህል ሊሄድ ይችላል፣ ይሄን ያህል ዲጂት ሊረዝም ይችላል ብለን ያንን ዲፋይን ማድረግ እንችላለን። ኤጅ ከሆነ ኤጅ ከዚህ በላይ አይበልጥም። ስለዚህ ሲምፕል ኢንቲጀር ተጠቅመን ሳይዙም ይሄን ያህል ከዚህ ሳይዝ የማይበልጥ ብለን ዲፋይን ልናደርገው እንችላለን። ወይም ስምም ከሆነ የሚቀመጠው ተመሳሳይ ኦኬ 20 ካራክተር ወይም 50 ካራክተር ይበቃዋል። or የሚሰጠው ነገር ዲስክሪፕሽን ከሆነ or this could be a paragraph long then I have to use this long የሆነ ቴክስት ማድረግ አለብኝ ብለን ዲፋይን የምናደርገው ነገር we call it a domain constraint. Okay, and we have another kind of constraint that we call key constraint or uniqueness constraint. What does that mean? ላስት ዊክ ምን ብለናል? እያንዳንዱ ኢንቲቲ ዩኒክሊ አይዴንቲፋይ የሚያደርገው ነገር ምን እንለዋለን ብለናል? ፕራይመሪ ኪ እንለዋለን ብለናል አይደል? እና አዘ ፕራይመሪ ኪ አንደርላይን እያደረግን ኢአር ሞዴሉ ላይ ያስቀመጥናቸው ወደ ምን ይለወጣሉ? ሪሌሽናል ሞዴል ጋር ሲመጡ ፕራይመሪ ኪ አድርገን ሴት እናደርጋቸዋለን። ሶ አዘ ፕራይመሪ ኪ ዲፋይን እናደርጋቸዋለን። እነዛ ምን ማለት ነው? ፕራይመሪ ኪ ማድረግ ማለት ይሄ ኮለም ዩኒክሊ እያንዳንዱን ሪከርድ አይዴንቲፋይ የሚያደርግ ስለሆነ ሁለት የተለያዩ ሮዎች ተመሳሳይ ቫልዩ ሊኖራቸው አይችልም ብለን ህግ ሴት አደረግንለት ማለት ኮንስትሬንት ሰጠ ነው ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ once if you say something as a primary key then that key primary key can be a single key or it can be a single column or it can be multiple column. ስለዚህ the combination of those multiple column or single column cannot be duplicated across rows. If we have a billion record, all those billions record, they should have a unique key ያስፈልጋቸዋል ብለን ሴት እያደረግን ነው። We call this unique constraint, a key constraint because it's a primary key. There is also another thing called a unique constraint. It's not a primary key. It doesn't uniquely identify the recorders as a primary key, but we may need to also have additional set of columns as a unique constraint. ለምሳሌ a customer table, and let's say we believe that the first name, last name, and the birthday information ዩኒክ መሆን አለበት እዚህ ቴብል ላይ ብለን ከሆነ ኮንሰፕቱ የዛ ዴታ ኢንቴግሪቲ በዛ ሜንቴን መደረግ ያለበት ከሆነ ዩኒክ ኮንስትሬንት ዲፋይን አድርገን ለእነዚህ ሶስት ኮለሞች ዩኒክ ኮንስትሬንት አድ ማድረግ እንችላለን። ስለዚህ ሶስቱ ኮለምስ በምንም የተለያየ ኮምቢኔሽን ኖሮ ሊኖሩ ይችላሉ፣ ግን አንድ አይነት ኮምቢኔሽን ያላቸው ግን across all records exist ማድረግ እንዳይችሉ አድርገን ዲፋይን ማድረግ እንችላለን። we call this a unique constraint. Is that clear? Yes.
ቴንክ ዩ። አንዳንዴ ድምጻችሁን ብሰማ ጥሩ ነው። ሶስተኛው የኢንቲቲ ኢንቴግሪቲ ኮንስትሬንት የምንለው ነው። ኢንቲቲ ኢንቴግሪቲ ኮንስትሬንት says that no primary key can take a null value since using a primary key we identify each tuple uniquely in a relationship. Entity integrity constraint የምንለው ለምሳሌ primary key ሴት ከተደረገ ለአንድ ኮለም ያ ኮለም it should have a value null መሆን አይችልም። That's one definition. Not only primary keys. Even sometimes we may need to define some columns to be not nullables. ለምሳሌ let's say we have a customer table and we have customer ID. And a customer ID is a unique ID that we generating for every customer. So that can uniquely identify all the records. But we want to get always last name of the customer. I mean, he may not give us his first name, but we should have a last name, let's say. Or we should have first name and last name. So how can we maintain this database without letting the system to save null values? We should have some kind of constraint, right? ስለዚህ ለዛ ኮለም ሄደን ይሄ ኮለም ናት ነለብል ኮለም ነው ብለን ዲፋይን እናደርገዋለን። አንዳንዱን ኮለም ደግሞ ይሄ ነለብል ነው ብለን ዲፋይን እናደርገዋለን። ስለዚህ ቤዝድ ኦን ዳት ዴፊኒሽን ነል የሚቀበሉ ሊኖሩ ይችላሉ፣ ነል የማይቀበሉ ኮለምስ ሊኖሩ ይችላሉ። We call this entity integrity constraint. All these constraints, their purpose is nothing but to keep the data integrity. Once defined ባደረግነው ሩል መሰረት ሊድ እንዲደረግ የሚያደርጉ ናቸው። And the fourth one that we raise is referential integrity. Okay, referential integrity, as the name implies, is referring, right? So that tells us the relationship. It put a constraint between a relationship of two tables. Foreign key ማለት ምን ማለት ነው? Foreign key is a part of referential integrity constraint ነው። Foreign key ምንድን ነው የሚያደርገው? አንድ ኪ ከዚህ ወስዳችሁ as a foreign key ሌላ ቦታ ሪፕሬዘንት አደረጋችሁት ማለት ሁለቱ ቴብል በፎሬን ኪ ሪሌሽንሽፕ ከተገናኙ ፎሬን ኪው ኤግዚስት ሳያደርግ ዴታ ኤግዚስት ሊያደርግ አይችልም። ለምሳሌ we have customer and purchase table. A purchase record cannot exist without having a customer for that purchase order, right? That's a fact, right? Yeah. So how can we maintain that? How can we make sure all those applications, when they save the data from multiple places, or maybe when someone put directly into the database, so that, you know, እንዳይቀበል ከዚህ ሩል ውጭ እንዳይቀበል ሜንቴን ለማድረግ we use referential integrity use እናደርጋለን። So referential integrity is possible for a column in a table to relate to another columns in the same table, and this is called a self-referencing relationship. ቅድምም ብለነዋል። እሱን የሚያሳየን ነው እዚህ ጋር። ሰልፍም ሊሆን ይችላል ኦር ከሌላ ቴብልም ጋር ሊሆን ይችላል። whether it is a one-to-one or one-to-many relationship or many-to-many relationship መሆኑንም ጨምሮ ዲፋይን ማድረግ እንችላለን ማለት ነው እዚህ ኮንስትሬንት ላይ። ኦኬ ሶ በዚህ መሰረት ዴታ ሪሌሽናል ሞዴል ክሬት እናደርጋለን። ስለዚህ ኢንቴግሪቲውን ዳታውን መጠበቅ የሚችል መሆን ይችላል። Further, we have also additional kind of referential integrity maintain የምናደርግበት ፕላን የምናደርግባቸው way. We have options for implementing referential integrities. One is a declarative referential integrity. ቅድም ያየናቸው which enforce integrity by using a foreign key constraint and prevent changes that violate referential integrity from occurring. በሁለት የተለያዩ ሪሌሽንሺፖች መካከል። And we have also something that we call procedural referential integrity. Sometimes procedural referential integrity means
when someone enter a data, when someone update a record or someone delete a record for that particular row, if we want to calculate something behind the scene, okay? Procedural means it's a procedure, right? It's not like directly አሁን ቅድም ያልናቸው ይሄ ዩኒክ ያላልናቸው ግን ተጨማሪ ነገሮች ቼክ አድርጎ ያንን ሜንቴን እንዲያደርግ ያንን ኢንቴግሪቲ ኪፕ እንዲያደርግ የምንፈልጋቸው ነገሮች we can implement that using a trigger. For example, let's say we want to keep audit record when someone change a record, we want to maintain who updated that record and who deleted that record in the same table. Let's say we have updated by and updated date የሚል ሁለት ኮለም አለን እንበል. So every time someone changes from whether it is from a system or from manually to the database, ይሄንን record update የሚያደርግልን ነገር maintain እናርግ ካል, we can use a trigger, and that trigger triggers the event on the table እና trigger አድርጎ ምንፈልገውን ነገር ሜንቴን ኢንቴግሪቲው ሜንቴን እንዲያደርግልን ወይም ደግሞ ይሄን አፕዴት እንዲያደርግልን ልናደርገው እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ triggers also will help us to implement a procedural referential integrity. The other thing is that we want to raise is a cascade referential integrity. This is another type of integrity. Cascade means because of a foreign key relationship constraint referential ነው ሁለት የተለያዩ ቴብል ነው ያለን. So in these two tables, the foreign key constraint which tell the database to perform a certain action whenever a user attempt to do another action on the other table. Example. So earlier ምን ብያቸዋለሁ? Purchase record cannot exist without customer record ብለናል አይደለም? So insert ለማድረግ purchase record ውስጥ you should have a customer. You have to pick a customer ID to say this is a customer who has this purchase. Okay, now you have a customer and you have 5 different purchases for that customer. What if someone comes to customer table and try to delete that customer? Disaster አይሆንም? ይሆናል። ከስተመሩ የለም ፐርቼዝ ሪከርድ አለው። ኦኬ ይሄ ፐርቼዝ ሪከርድ ደሊቨር ያልተደረገ ከሆነ how do we gonna deliver it? ሜስ አፕ ይሆናል አይደለም? So ይሄ እንዳይሆን if someone try to delete customer information ቼክ እንዲያደርግ ፐርቼዝ ሪከርድ መኖሩን ቼክ እንዲያደርግ ፐርቼዝ ሪከርድ ካደረገ አታርግ ወይም ደግሞ if you delete the customer you have to also delete the purchase record ብለን ኢንፎርስ ማድረግ ብንፈልግ የዚህ አይነት ሪሌሽንሽፕ ካስኬድ ሪፈረንሻል ኢንቴግሪቲ ኮንስትሬንት እንለዋለን። ኦኬ ምንድን ነው የሚያደርገው? ካስኬድ እነዚህን ነገሮች ያስገድዳል። የዲሊት ካስኬድ ወይም የአፕዴት ካስኬድ ወይም የኢንሰርሽን ካስኬድ እንለዋለን which means እዚህ አንድ ሪከርድ እዚህ ጋር ዲሊት ከተደረገ ወይ እዛ ጋር ዲሊት ይደረግ ወይ እዚህ ጋር ዲሊት ሪከርድ ካለው እዚህ ጋር ይደረግ ብለን ያንን ዲፋይን የምናደርግባቸው ናቸው ማለት ነው እነዚህ ካስኬድ ሪፈረንሻል ኢንቴግሪቲ የምንላቸው። So speaking about cascade, the main purpose of cascade is to maintain also resolve ያደረግናቸውን anomalies በዲዛይን የአር ሞዴል ኖርማላይዜሽን ተጠቅመን ሪዞልቭ ያደረግናቸው አኖማሊቲ ኢሹዎች ሀፕን እንዳያደርጉ ሜንቴን የሚያደርግልንም ነው። አኖማሊቲስ ምንድን ነው? anomalies irregularity or something which derivates from expected or normal state. When designing a database, we identify 3 types of anomalies. Insert, update, and delete anomalies እንላቸዋለን። Last weekም ስለ ER ስናወራ አንስቼው ነበር። ለምሳሌ አንድ ዴታቤዝ በሪሌሽናል ሞዴል ዲዛይን ተደርጎ ኖርማላይዝ ስናደርገው
አንድ ሪከርድ እዚህ ጋር አፕዴት ሲደረግ ሁሉም ቦታ ተመሳሳይ አፕዴት እንዲኖረው ለምሳሌ በቅድም ባየነው የሶስቱ ቴብሎች ከስተመር ፐርቼዝ እና ፕሮዳክት ሪሌሽንሺፕ ውስጥ if we try to update the customer first name, do you think we need to update multiple places? No. No, right? We don't have to go in. We don't have the customer name in the purchase record table, right? Yeah. We have only his ID. His ID is a unique identifier. A unique identifier cannot be changed, right? We don't need to change it. It's a unique identifier. Well, of course, we can change it. Again, we don't need to change it. So, su stay argo, represent argo stay argo, ባለበት ሌሎቹን ዴታዎች ግን መለዋወጥ እንችላለን። ይሄ ኢንሰርሽን አኖማሊቲ እንዳይኖረው አድርገን ዲዛይን ስላደረግነው ነው ይሄ ሜንቴን የሚያደርገው። ኦኬ አዘርዋይስ ላይክ ሁለቱ ቴብል አብረው አንድ ቴብል ሆነው ከሆነ ኤግዚስት ያደረጉት የከስተመሩና የፐርቼዙ for every purchase you add the customer first name, last name, birth date ምናምን ታስገባላችሁ ማለት ነው። So now after few months if you try to update the customer information on one purchase, what will happen? You will have a different record ከዚህ በፊት ያ ከስተመር ከሄደባቸው ከገዛቸው ፐርቼዞች የተለየ ሪከርድ ሜንቴን ታደርጋላችሁ ማለት ነው። when you maintain it for one purchase. So you meta and purchase order እያደረገ ነው. This time his first name is already changed. So when you use his new first name and last name and birth date and purchase order ስታስገቡ ዴታው ሜስ አፕ ሆነ አይደለም ሜንቴን መደረግ የማይችል ሆነ አፕዴት ብታደርጉ ቻሌንጅ ይሆናል። So እንዲህ አይነት ነገሮች we call them anomalies. Okay? So ኖርማላይዝ ማድረግ አንዱ ኖርማላይዝ የምናደርግበት ምክንያት እንዲህ አይነት እንትኖችን ለማስወገድ ነው። እንዲህ አይነት በቀላሉ አፕዴት ማድረግ የኢንሰርሽን አፕዴት ኤንድ ዲሊት አኖማሊቲስ ሪሙቭ ለማድረግ ኦኬ። ይሄን ካደረግን በኋላ ግን ይሄን በማድረጋችን ቴብሎች ምን ይሆናሉ? ስፕሊት እየሆኑ አኖማሊቲስ ኤግዚስት እንዳያደርጉ እየተከፈሉ ይሄዱና እርስ በርሳቸው በሪሌሽንሺፕ የሚገናኙ ቴብሎች ይሆናሉ። ሶ ያ ሪሌሽንሺፕን ደግሞ ሜንቴን አድርጎ ዴታ ሪከርድ ለማድረግና አፕዴት ለማድረግ ካስኬድ ኮንስትሬንቶችን በመጠቀም የአፕዴት ካስኬድ የዲሊት ካስኬድ በመጠቀም ኢንቴግሬት ማድረግ ኮንስትሬንቱን ሜንቴን ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ማይ ቪዥን ማች እምነት የሚጥሉበት የአይቲ ስልጠና ተቋም በዘርፉ ከ15 ዓመታት በላይ በተግባር የተፈተነ የሥራ ልምድ ባላቸው ምስኩን ኢትዮጵያውያን የተመሰረተ ሙያውን መቀየር ወይም ማሻሻል ከፈለጉ ወደ ማይ ቪዥን ማች ይምጡ። በሼርፖይንት ዴቨሎፕመንት፣ በቢዝነስ ኢንተሊጀንስ፣ በዳታቤዝ አድሚኒስትሬሽን፣ በአማዞን ዌብ ሰርቪስስ፣ በአዙር ክላውድ ሰርቪስ በመረጡት ሙያ ለእርስዎ አመቺ በሆነ ሰዓት ከቤቶ በምቾት ሆነው በዝቅተኛ ክፍያ ማይ ቪዥን ማች ያሰለጥኖታል። ጥያቄ ቢኖሮ ከትምህርት ሰዓት ውጪ የአንድ ለአንድ እገዛ ያገኛሉ። እያንዳንዱን ትምህርት በተግባር ፕሮጀክት እየሰሩ ያዳብራሉ። ከዚህ በፊት ስልጠና ወስደው ከሆነና በተማሩት ሙያ ፕሮጀክት ወይም ስራ እየሰሩ በተግባር የስራ ዓለምን ማወቅና መለማመድም ከፈለጉ ለዚህ ዓላማ ብቻ ተብሎ የተዘጋጀ በአይነቱ ልዩ የሆነው የማይ ቪዥን ማች ኢንተርንሺፕ ፕሮግራማችን አለሎ። ስልጠናውን ሲጨርሱ ሬዙሜ በማዘጋጀት እንረዳዎታለን። ኢንተርቪው እናለማምዶታለን። ለስራ ብቁና ዝግጁ እናደርጎታለን። ለበለጠ መረጃ በስልክ ቁጥራችን 202-455-6599 ደውሉ። ማይ ቪዥን ማች የእርሶ ለእርሶ ነው።